Selamat hari Minggu. Horas madi tasaluhutna. Tarlu mobi tu hamu namban dohoti parmingguan di bagas joronia KBP Mampangon. Nah, pertama kali Tuhan mamasu-masu tu hamu. Ada orang sotapuka martang yang nahom mahita. Amin. Marende hita.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumop palangit dohot tanoon. Amen. Haleluya. Tigor doak kadalan ni Jehovah, jala halak partigor maldalan disi, ale anggo halak parjahat tarsuladit do disi. Martang yang hita, ale Tuhan debata para siroha jalan nabonar, moliate hudok hami, ala dipabisarho tuhami barita nauli, naman dodangi rohanami. Ai alani umbain hutan dahami ho dohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon. Jala naing martua hami bahenobmu. Sai parbadia marohanami marhite-hite todim. Jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap. Dohot manggotap pon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloiho. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabediahon ari Minggu. Dina onom ari ma ulahamu nasasiolommu alai anggo ari papitohoni ari paradian ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangulanggo dina sadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Ro dipinahamu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe namang gebati hutam. Ai dina onom ari ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaeni do ubahen na dipasu-pasu debata Jehovah. Ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni, odo.
Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa undang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot maguruhon. Atong rap mangidugogo mahita mangulahon nahobar tu patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargugoy mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tato potima dosatta martangi yang hita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangolosian nami nagodangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayen tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalos son tu hita hobar tu akka hajah hatotna. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel di hari Minggon ima sian Matius bidu walu ayat 51 ayat 10 tulu. Tabasama marsoring-soring. Dungi bongot ma Jesus tu huta Kapernaum. Jadi Roma tujolona sada induk ni soldadu mangelek-elek ibana nin nama. Di jabuku nasarion do ibana man cybernet diahap. Dungi ninna Jesus mamadok ibana rope au pamalum sahitna. Dungi didok induk ni soldadu ale Tuhan nahurang tama doau tung degeonmu jabaku dook mahata sisandok asahi pas naposoki. Ai gari au jolmanan ni rajaan nama ngarajai soldadu molo hudok tunasada imaho laho do ibana ia tunasada tuon maho barodo ibana jala ia hudok tunaposokku on mabaen jadi ido dibaen. Jadi wamama rohani Yesus unggisa gabe didok mamandok akan namanguton ibana situ garis dihalak Israel dan jumpang au hapor sealang masamuni. Alei hudok matuhamu torop dona rosogot sian puruba dohot sian pastima gabedongan sapamanganan ni si Abraham dohot si Ishak dohot si Jakob di harajaon benua gijangi. Rap mahita mazjaha laos didok Jesus mamadok iduk ni soldadui laho maho jupak ho mahobar tuha porsiami jadi hipas mana posonai dina sama ngobasi. Ima sahatna martua doa kona tumangion hatani dibata jalana upeopsa. Amin. Tidokon ma haporseatai songona hina tidak kon didongata sa haporseaun disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama para gugono sedosan na tumu palangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima natina bunuhan si Maria na gabe-gabean siato di parbadia adorang soraha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni Silatus
nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung tanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu sorgo lagu hudul tu siamun di jabata Jahoba, amanai pargonos tua tu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsia ditodi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulus dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabege matik ting ni huriata. Shalom. Oras matuita saluhutna suak songoni tuhamu amanami nanami keluarga na baru na pala sadarion rap dohot hita marminggu di sadarion. Tabege matik ting ni huriat tadi bagasan mingguon na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu 10 dung Trinitatis hasitulu sadaon do topik gabe pasu-pasu marhite panupahon ni debata. Paduahon marguru malua. Sadarion minggu 10 tolu Agustus 2020 pukul 10 WIB maringanan di ruang remaja konsistori lantai 2. Mulai ma patupaon belajar sidi marguru malua. Marguru malua naung mendaftar tahun ajaran 2020-2024 asaroma maddohotisa. Patuluhon sermon pelayanan ibadah variatif. Sadarion minggu 10 tolu Agustus 2020 pukul 10 sada 30 WIB maringanan di ruang sekolah minggu di Patupado sermon pelayanan ibadah variatif. Pertangyangan week di hari Selasa 15 Agustus 2020 masuk pukul 10.30 WIB di Patupado Partangyangan week di week 5 di keluarga Hasimanjuntak Inang Boru Sihombing maringanan di perumahan Kafi Teres Blok D nomor 5 Jalan Kakas Cianjur. Rap mahita mandohoti partangyangani secara khusus turuas ni week 5. Palimahon patanakon hatani debata di hari Selasa 15 Agustus 2020 pukul 10 WIB PHD Inahana. Di hari Kamis 10 Agustus 2020 pukul 10 WIB PHD Ina Kamis. Kegiatan PHD maringanan di gedung Serbaguna. Ponopon seminar etika penampilan dan kepribadian perempuan. Seksi perempuan Huria KBP Mampang Perapatan neng patupahon seminar etika penampilan dohot kepribadian di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2020 pukul 10.06 WIB. Dia pala ulaonon gratis. Maringanan di gereja KBP Mampang Perapatan na binoaton ni Vera Marpaung SEMM. Alani di pambotohon matu sude perempuan asam parsidohot di ulauni. Boima dihubungi Nyonya Marpaung, Anita Boru Ginting, manang Nyonya Pandiangan Warlina Boru Pangaribuan, manang Nyonya Manulang Doris Boru Simbolon. Papituhon Bazar Panitia Paraheon Ama 2020 tolu. Di hari Minggu 20 Agustus 2020 tolu Panitia Paraheon Ama naeng patupaon Bazar Produk UMKM ruas nia KBP Mampang Perapatan. Alani marsitupahan jala marsiurupa mahita. Pawaluhon Parningotan HUT RI ke-78. Panitia Pesta Gotilon HUT 40 tahun neng patupaon akka Parsiaduon songon dalatta makalason HUT RI
pa pitu puluh waluon. Ima di hari Sabtu 26 Agustus 2020 mamuka pukul sia wib. Dung sidung maringanan di gereja KBP Mampang Perapatan. Alani diarahon ma sude ruas manang wik asa pasidot diaka parsiadoni. Boima dihubungi nyonya butar-butar mana lia boru simangunsong manang situa wik. Diaka kegiatan boima tajaha di tikting nadong tatiop. Pasiahon bazar panitia pesta gotilon dan HUT 40 tahun. Marpardomuan tu pesta gotilon do HUT 40 tahun AKBP Mampang Perapatan dipatu pado pengumpulan dana marhite bazar barang bekas na boi dope dipake. Misalnya minyak jelantah, barang elektronik, pakaian, sepatu, tas dot na asing. Alani dipaboton ma tuhita sude ruas asa pasidot menyumbangkan barang bekas jala layak pakai. Boy mata hubungi Hanseba Sihombing. Pasap puluhan. Rapat AKBP Resort Mampang Perapatan. Di hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 di Patupani Huriata KBP Resort Mampang do rapot resort mulai pukul sia wib. Selesai maringanan di ruang konsistori HKBP Mampang Perapatan. Alini marhite surat undanganon dot wartaon niotang ma haradeon ni nalaho mengadopi rapot resoti ima. Parhalado resort utusan situa parhalado nagoktiki parhalado parartaon utusan pengurus seksi-seksi koinonia marturia do diakonia do pengurus dewan-dewan Dewan Koinonia, Marturia, do Diakonia. Ia sihataan dirapoti ima laporan Pakobasion Resort tahun 2020 tolu. Laporan keadaan keuangan resort tahun 2020 tolu, program kerja resort 2024, anggaran dohot natubu dirapoti. 10 sana Tona Sidode HKBP Distrik Walu Jakarta. Nah di hari Rabu 1 Kamis tanggal sia 1 10 Agustus 2020 nunga di Patupa Sinode AKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Hotel Green Forest Bogor. Nah di luhon ni pareses HKBP Distrik Walu Jakarta Denggando Mardalan ditupak asini rohani debata dung sidung tiktingon jahonon nami ma tonani sinode 10.2 Tona rapat padita KBP Distrik Walu Jakarta. Nah di hari Kamis 1 Jumat tanggal 10 Agustus 2020 maringanan di Hotel Green Forest Bogor nunga di Patupa rapat padita KBP Distrik Walu DKI Jakarta Denggando Mardalan ulauni ditupak asini rohani tuhatta dung sidung tiktingon jahanon nami ma tonani rapat paditai 10 tolu ruas namar sahid tabuam ma di bagasan tangyakta aka ruas namar sahid hatani debata pasahat ma dalam mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon 14 nomor ulang tahun parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta nomor ulang tahun di bagasan samingguon idok hatani debata di tangan nasiamun do gajang niumur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon 15 parhepengon aka pelean hamuliateon do nasing nasojinaha di tiktingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songonima tikting di huriata di bagasan samingguon tuatama mamasu-masu Ijahami ma tonani rapot padita KBP Distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton na pinarsangapan sude ruas dot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite padita resort manang uluan huria.
di inganan nabe. Tabe madihamu salutna di bagasan guarni tuata Yesus Kristus rajani huriai. Di bagasan lasni roha dohot mardongan roha mauliate tutuhatta pardenggan basai. Di patupa KBP Distrik Walu DKI Jakarta do rapot padita distrik. Nani uluhon ni pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Rapoti di patupa di hari Kamis 1 Jumat tanggal 10 Agustus 2020. Laos ni dohotan ni ketua rapot padita KBP nama ringanan di Green Forest Bogor. Di Pukado rapot padita distriki marhite ibadah dohot ulaun nebedia. Jala di paujung nang di bagasan ibadah. Torop ni nama dohoti rapot padita KBP Distrik Walu DKI Jakarta ima 110 halak. Sian 115 halak. Manang 96,96%. Dengan domardalan rapot padita distriki sinodangi tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Dohot subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri secara profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua arah pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Tema dot subtema odo nagabe haborhatan ni huriatta mengarade diri laho manomunomu tahun 2024 gabe tahun oi kumene inklusif di sandok HKBP. Dodolhon do tuhita tusude parapot asa toktong pau bukon nasa program kerja dot anggaran di ganup huria na dihobasi tu tahun kumene inklusif. Domu tulau no kumene naeng lam paltak ni antarida ukap ni rohani sude ruas dot parhalado lau patupahon para leon di tonga-tonga ni huria masyarakat dot baksota di negara kesatuan Republik Indonesia on. Dirapoti di taringoti do ragam ni narikot domu tuna pada sipon pakobasion di tonga ni huria isarana pokok-pokok pikiran teologi dalam pelayanan jemaat, panduan keseragaman pelayanan, revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia, pernyataan iman tentang penginjilan HKBP, panduan pengajaran sekolah minggu, panduan pelayanan tahun politik, dohot, dokumen oikumenis, proses penerjemahan Alkitab hingga terbitnya Alkitab terjemahan baru 2. Sudena dipasat di rapot padita tak kasdo dihatai marhite sidang kelompok dohot pleno satu akan membuat haputusan nadubengkan nagabe si patupaon di huria marsada-sada. Tatangyak koma asa denggan mardalan pasau ni nasa haputuson naung ditotopon di rapot panditai. Lumobi tu komitmen memperbaharui diri untuk secara profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua arah pelayanan HKBP. Bahen sangap di Tuhata. Bogor 10 Agustus 2020 tabe mardongan tangyang atas goarni parapot HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pareses Amang Padita Bernard Manik MTH. Sonari hujahami matonani sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Mandapoton na pinarsangapan sude ruas dot parhalado KBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite Padita Resort Manang Uluan Huria di inganan nabe. Tabe madihamu di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus Rajani Huriai. Mardongan roha mauliate di Tuhatta debata dotlas ni roha nasian Tuhan Yesus Kristus Rajani Huriai. Di patupa KBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik naniluhon ni pareses KBP Distrik Walu DKI Jakarta memuka sian hari Rabu saat di hari Kamis tanggal sia 1 Agustus 2020 maringanan di Green Forest Bogor. Di Pukado Sinode Distrik di bagasan ibadah dohot marulau nebedia jala di paujung marhite ibadah.
Torop ni mandohoti Sinode Distrik ima 162 halak sian 174 halak nani hirim roman dotisa manang 10,1%. Dengan do mardalan Sinode Distriki sinodang ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Doot sub tema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Tema doot sub tema ma haborhatan ni huriata lau mangarade diri manumunomu tahun 2024 gabe tahun oikumene inklusif di Sandok HKBP. Hobertua putusan ni rapot majelis sinode manang MPS. Diarahodo sude sinodestan asa paubukon aka program dot anggaran ni huria mamuka sian tirket huria mercedesada saha tu resort hober tu ulaon oikumene anggiat Jepang ukap ni roha patupahon para leon di tonga-tonga ni huria masyarakat nang baksota di nama ragam manang pluralis tahilala do parhusoran ni perekonomian sosial do politik di negara ta nang sude ruas pasca pandemi COVID-10 sia. Laos di bagasan taonom mahuriata KBP patupa haim baruon marhite sentralisasi keuangan naung mardalan mamuka sada Januari 2020. Alana ibaru do sentralisasi keuanganon godang dope si Pauli Uliota marhite pikiran partisipasi dohot parhepengon asalam tu dengganna diigil parsinode distrik do parsitutuon ni sude ruas nang parhalado lau manupahi ay baruoni obar tusi disosodo tu sude ruas ni huria asa toktong marsitutu di bagasan haporseaon nalam togu jala makaburjuhon manangnya kosa tu debata lau patuluson hay baruoni. Di alasan parsinode do pakobasion ni distrik di bagasan tahun 2020 marhite sadani roha sude huria dohot resort manupahi akka uluani tarida dui sian isi ni berita pangulaon ni pareses na di paadar di sinodei. Di alasan parsinode do parsitutota manupahi tanggung jawab tu dana sentralisasi keuangan HKBP lau songonima tu namangihut asa turus mardalan lam tu dengganna lau si sosohon parsinode do asa lam marsitutu sude parhalado make hei akka ruas di tonga-tonga ni huria asa lam tu morop parsidohotonna madohoti sude ulaon na pinatupa di huria marsadasada saha tu sadarion dang boy dope targohi ni badan pengelola sentralisasi keuangan HKBP sude tanggung jawab akan patut si patupaon nasida alani keterbatasan dana na masuk sian ganup huria dohot resort alani dipangido parsinode ma tu ganup huria dohot resort asa manggohi narikot tu parjolo BPJS kesehatan ni sude pangula goktiki paduahon biaya transport pelayanan patuluhon biaya mandohoti akar rapot di tirket resort distrik dohot hatopan popaton ulan resort na ikon siulaunoton mendukung program naung ditotopon di resoti palimahon dohot program na asing na soboi dope digohi badan pengelola sentralisasi keuangan HKBP mardomu tu tahun 2024 tahun oikumene inklusif disosohon sinode do asa sude huria dohot ruas marsada-sada patupa parsaoran tuna humaliang nabe sopola mang marbahir-bahirhon par bagason parhataan dohot ugamo alani ditotopon sinode distrik do dua agenda pokok distrik ima sada program kerja tahun 2024 na mar pardomuan tu tahun okumene inklusif AKBP 2 anggaran tu program kerja tahun 2024
Hobar tusi sude huria dot resok di distrikon marsitutu patulus son programi. Jala si pabangkiton ni pareses ma panitia hobar turikotna. Ingot do parsinode distrik di Papua di tahun 2024 patupa pemilihan presiden, wakil presiden, kepala daerah dot legislatif dohita di negara ta Republik Indonesia on. Sialani dengan mata pasaha be suarata tadani warga negara dot warga gereja na bertanggung jawab hita. Jala dengan do tangyokonota akaruas ni huriata na dohot gabe calon legislatif di DKI Jakarta dohot pusat anggiat boy tarpilit nasida. Laos di tahun 2024 naro patupaon ni huriata KBP do periodisasi mulai tirket huria resort distrik nang hatopan. Tatangnya koma asa denggan pangaradeon ni sude ulauni. Tatangnya koma asa tulus mardalan di bagasan dame dotlas ni roha. Nasaha putuson naung ditutopon di tonga-tonga ni distrik town. Asa mamboan hamajuon hai baruon dotlas ni roha tusadok huriata. Bogor 10 Agustus 2023 tabe mardongan tangyang atas guarni parsinode KBP distrik Walu DKI Jakarta pareses amang pandita Bernard Manik MTH songonima tikting tihita sadarion saya tuat tama mamasu-masu. Shalom. Tabigima kursian ina Deborah. Ale Tuhan de bataku basami dang masoho diau siandungo au manogot sahat namo domau sai tong do didongani wow hapusan ho Tuhan diau dang natara samholong mi tua di sasude basam tuau sai puji oku kowarmu Tuhan.
hapusan Tuhan Diau dan nata rasam holomi tua di sasude basantu au tama puji oku gowarmu Tuhan. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Basam oleh Tuhanku mengihutlah kaki. Basam oleh Tuhanku mengihutlah kaki. Alani Tuhan ku pasahat pangolunang artaki. Pakai mai o Tuhan humbertullah bumi. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Basam oleh Tuhanku mengihutlah kaki. Basam oleh Tuhanku mengguhi nguluki. Alani Tuhan upasahat pangolunang artaki. Basam oleh Tuhanku mengguhi nguluki. All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Hapusan Tuhan Diau dan nata rasa holomi tua di sasude basam Tuau sai puji oku gowarmu Tuhan. Sai puji oku gowarmu Merendeita hubut tapapungu pelean.
Kami ni debata nasumurung sian saluhut naroha iman na mangaramoti ate-ate dahat pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Turpuk jamita di minggu ta sadarion imana tersurat di sada Musa 30 ayat sada sahatro di ayat 5. Si Joseph dijabuni si Potifar. Allah yang si Joseph terbodo tua tu Misir gabe Roma si Potifar wakil ni raja Parao si raja yakan naposona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail akana patuaton ibana tusi sai didongani Jehovah do si Josepi gabe jolma na martua ibana sai dibagas ni razana halak Misri ibana jadi dung di darajaina ni dongana ni Jehovah ibana jala ditupak Jehovah sudah niulani tangan nai. Jadi lomo marohani raja nai mida si Joseph. Gabe perhaladona ibana. Jala dipabakit ibana gabe si ramoti jabuna. Jala sudena di ibanai. Dipasah do tutani si Joseph. Jadi olak nina pinabakit nai ibana bain siramauti jabuna rodi sude na di ibanai pasu-pasu Jehovah ma bagas ni halak Misri ala ni si Joseph menjadi do ditupak Jehovah sasudena na di ibanai di jabu do di balian sonima sahakna menjadi berkat di dalam Tuhan gawe pasu-pasu di bagasa Tuhani. Di ita kadong asa porseaon mundur majo hita tu pudi tu natoras ni si Josephon ima si Jakob natong fenomenal manang kontroversial jamita piga minggu na salpu bagi jangkan Abraham Ishak Jakob benara Esau kembar dona sida alai di gabusi si Jakob hahanai mengambil membuat hak si hahan hak kesulungan alai ala respons ni si Jakob tu de bata gawe bui de bana meluas sian ka uhumani bahkan gabe dapat pasu-pasu menang berkat. Jadi tergantung respons. Allah atau kita merespons kehendak Tuhan berbalik buido aturan na uhuman gabe pasu-pasu. Alai dang selesai di si lari bana tu hutan itu langna ilaban tongdo makkorhon molo adokya di salah di ulahon kesalahan buido saya hukum tabur tua ya teh molo yani ulahon salah mendapat imbalan juga jadi jatuh cinta memana tu si Rahel songo jatuh cinta ni jolma biasa do teh oleh aja jatuh cinta tertarik suka lawan jenis wajar alai dung didok silaban iko kerejo doho 7 tahun masa bui dapatmu burki ya enggak apa-apa kerja jadi kerejo marmahan mangula Jepang hari ha masalah rohani di Josephon anak si Yusuf di bahasa Indonesia
Ape si Lea do ilian si matune kan, bukan dambaan hatinya. Jadi gabusi, kalau pergabus gabusi di Jakob. Akhirnya kokari jam 7 tahun naik masa dapat si Rahel. Jadi dua kakak beradik istrinya. Benarnya opat bila do Jilfa 12 mai anak ni si Jakobon sian opat istri. Jadi Ruben, Simeon, Yehuda, Sasar dan Naftali, Lewi, Yusuf, Benjamin. Jadi nakpe si Yusuf anak pasapul sadahon alai sian istri kedua do si Rahel. Jadi ala si Rahel nona paling lomorohani di Jakobon. Jadi anak nai si Yusufon gabe adong beda na di bayan. Si anak kahahana si Ruben, Juda, dan Sakar. Adong merasa kecemburuan. Jadi cemburu ala adong beda si Lehon merhitiak ka pakaian kan. Tadi masih Josephon. Jadi sebenarnya di tengah-tengah ni keluarga agak dang pola haru sempurna keluarga ni si Josephon mana keluarga si Jakob. Adong doi si sakit hati, kecemburuan, bahkan nanti berkembang jadi kekerasan. Idebuni pada tu sumur dijual tu hala Ismail mana hala Midian, dijual lagi ke Potifar. Semua ada kekerasan-kekerasan. Baru Yehuda melakukan kesalahan juga kepada parumennya Tamar. Jadi lapatanna keluarga bukan keluarga sempurna baik-baik. Alai dang dihatsurhon di bata anak pelong kesalahan-kesalahan. Adon yang dohon ni turpukon, mulut tungadong pe kesalahata masa lalu, manang ketidaksempurnaan keluarga tabi lahir dari keluarga yang tidak sempurna, nak pola minder. Anaknya melakukan kebohongan-kebohongan, asal mah berubah dan bertobat. Jadi di bagasan pangiburuan nya kahahanau tu si Joseph disuruh amanah do ibana mamereng mengontrol tu lapangan naka papananai di Roma ibana dengan gayanya alai ngamar si gor-gor rohani kahahanaon. Wah ini sok manajer ini memata-matai kita nih, kita pukuli aja ya gitu kan. Kita tangkap aja. Memang ngarong komplotannya laki naing menyekap si Joseph. Ada cerita ditangkap, dipukuli, dibuka bajunya. Yang madok tadabuh matu sumur. Adong madok tapamate mak. Adong madok ta bae ma drama asahirana di alang harimau ibana. Buah ma ben otta. Batabayan moderni biru-biruon tu baju nei. Dungi mangaluelu mah anok kita tu bapak. Ay nga di alang harimau manang singa si Joseph. Jadi kesimpulannya laki songni mah ceritana dramana dibuat mah baju naut tu orang tuana alai boto do kesayanganna idok nga adi alang bebiet be si Joseph bapaina. Idok ai be jama bapa jo bereng bapa jo ai baju ni si Joseph don nakini dapat tahmi di padang pasiran. Wah mar mudar-mudar. Apa yang naik badu mudar ni biru-biru. Panganggui mah bapak ni. Buama anak aholuan rohana. Wah. Pokoknya putus asa. Mengerikan lah ini. Oma si tahun nobel gak tahun ni pertibio Tuhan. Malah ni dosaku maun. Malah ni songonom ma pangalahok na jolo. Sudi may sol-soliban.
Hape akibat nahulahon na salilingon akado saki. Jadi betul-betul di mana kena bohong. Jadi penipu kena tipu. Oh tu di mana manganggu ki. Ada yang bayi anak ki. Apa na dijual do tu oleh bereng aro rombongan biasa di gurun pasir orang Median Ismail dijual lah 20 sikal katanya. Cukup murah sebenarnya karena 1 sikal waktu itu gaji 1 hari kan gaji 20 hari ya 1,5 juta lah atau 2 juta. Dungi dijual halak Median tu onan pasar ditikimu masa do jual beli budak. Pas marisi si Josephon masih muda 17 tahun 17 tahun dope duli bajar na segar nar ale di bereng si Potiparon sehira nama mengatur urusan dapur ni Firaun sebenarnya kayak kepala ni kepresidenan staf presiden mengatur sudi di istana si Potiparon di bereng ini kayak nggak cocok budak ini, tapi udahlah kita beli, kita bawa. Manang bohama orwa pandangan ni si Potiparon, mamerek si Josephon, dia idongani makatai sonda nyambung, terus pikirannya luas, dia sehat, dia luar biasa, sehingga Potifar ini kagum lah. Jadi boy do kita mamerek sasahala kagum. Sian cara-carana makatai, sian perdalanna, sian bentuk nirupana gitu. Siapa merenganna dia sopan, dia sangat patuh, dia seperti orang yang dari keluarga baik. Memang keluarga baik. Bukan seperti yang lain seperti budak yang mengandalkan otot. Akhirnya dibawa ini si Joseph ini. HP dakolan si Potifar na kagum mamerek si Joseph do inatai mamerek kagum alai si Potifar kagum mamerek intelektual na si istri naon si Julaihaon kagum mamerek seksualitasnya beneni ripu do mulu buru-buru dang alang rohana tu si karena selingos song ni pamutannya bawa do mulu mamerek buru-buru wah ini seksi HP na buru-buru petong do HP si raguhonon ade saya suma-suma berengok HP tong do HP asing-asing. Pendek cerita si Joseph ini memang tidak mau dirayu oleh si Julaiha ini. Audo makarang korni si Julaiha le song yal kita ya kan si Julaiha ni ngom majo. Nah. Alai di foto si Potifar do karakter si Joseph Odang mungkin seperti malah dia lebih mengenal istrinya utadado si Potifar tinatai nama tak keranjang daripada dia percaya sama si Joseph ini. Dapat tahu si Joseph tuh udah ditangkap posisi doraku tuh ama angin nak ubo toroi nataku nasorengan nalai menjaga wibawa saya kau harus saya penjarakan 2 tahun. Jadi umur 10 tahun, dia dipenjara 2 tahun, umur 19 tahun. Si Joseph terserah apa-apa mana. Tapi di penjara pun saya melakukan yang terbaik. Biasa dia sembahyang, berdoa juga. Yang mau minum anggur. Alai dilihat si Potifar do kerja di badan aku di penjara. Gabe mangaramoti sudah urusan di penjara on, ini hebat. Bagian makanan semua, tamu semua urusan dia. Dan dilakukan sebaik-baiknya selama 2 tahun. Alai di waktu 2 tahun ini Pak Kudang 2 narapidana masuk mah 2 juru makanan juru minuman nih Raja Firaun dipenjarakan karena melakukan kesalahan. Wah langsung lu, oi Joseph kau kan orang kampung, kami ini di istana ini kerja, kau berikan yang terbaik buat kami. Ya siap, saya berikan, saya layani. Alero kan di penjara,
Jangan macam-macam sama itu, walaupun orang kampung. Dia itu tangan kanan Potifar. Akhirnya takut. Oh iyalah, tangan kanan Potifar. Iya. Ya udah, kita lihat nanti siapa yang lebih hebat. Ternyata tidak lama kedua orang ini bermimpi. Mernibi ma juru makanon, doh juru minum ni Firaun. Satu bermimpi dia memegang tiga tangkai anggur yang sangat bagus. Kemudian di tangannya satu gelas anggur yang sangat bagus. Kemudian diberikan sama Raja Firaun, dan Raja Firaun sangat bahagia alan itabuna anggur. Jadi didoakan narapidanaon. Coba aja tanya artinya sama si Yosef. Ala Israel dia, nama loa ni majujur nibi ala naira ipasu-pasu debatan nasi dari mana. Luar biasa di si Yosef. Mana mungkin orang Israel, orang budak kok mau ditanya-tanya. Kalau nggak percaya udah terserah. Akhirnya dengan angkuhnya bilang, Yosef, aku bermimpi megang ini 3 anggur 3 tangkai, kemudian saya memegang gelas anggur. Apa artinya itu? Dibilangnya 3 hari kau akan lepas dari penjara dan kau dipakai Raja Firaun kembali sebagai juru minum raja. Dapat 3 hari langsung dijauh, hai pengawal, tolong lepaskan si A. Kenapa? Karena dipanggil Firaun untuk kembali bekerja. Mulai pertama, sonda di boto si Joseph, toho waktu 2 hari, toriju raja iya bebas. Romana sadana namar nibi. Dengan berhati dia menceritakan mimpinya. Joseph, saya bermimpi memegang 3 roti yang besar, tapi saya letakkan ke kepala saya. Tapi waktu mengantar ke istana, datang burung-burung, ya langi sudah roti on habis ndak. Angko permuk memang 3 hari kon igatung pirau kon dalam 3 hari harus digantung pirau. Tahu dipanggil, hai pengawal, panggil si B. Mau dipenggal Firaun. Wah, langsung dia dipenggal dia. Asar memberitai, pendek cerita, Raja Firaun pun bermimpi 7 ekor lembu yang gemuk keluar dari sungai Nil, sungai terpanjang di dunia. Kemudian ada 7 ekor lembu yang kurus dimakan. Ialang lebu nama mokon, lebu namar nyangon, ialang habis. Rajanya udah pusing nih. Apa artinya ini? Mimpi lagi raja ini ada gandum 7 yang sangat bagus-bagus gandumnya sampai merunduk gini. Ada lagi gandum yang kering, dimakan gandum yang gemuk ini lagi gandum yang kurang bagus ini. Jadi maaf raja, kalau raja udah pusing, ya aku udah pusing ini. Apa arti mimpiku? Ada di sana orang yang bisa menjelaskan mimpi raja ini. Mulai terkenal, viral si Yosef. Dipanggil juga. Idok 7 tahun Mesir akan berjaya melimpah hasil panen. Sudena ternak denggan-denggan, tapi 7 tahun berikutnya akan kelaparan, sangat kekeringan yang sangat luar biasa. Semua akan mengalami kematian, ternak semua. Kaget mah, aduh ayah nama sawan. Mimpi kedua, tanaman-tanaman gandum akan sangat berbuah lebat, tetapi 7 tahun berikutnya akan kekeringan. Tak tohoi na anggo dewan penasehat netong watim presni si Firaun kan. Aku lan watim presni si Jokowi dong ate. Watim presni si Firaun. Enggak benar itu raja, bohong itu, sok-sokan itu, orang kampung gitu kok didengarin. Ayo asal pedoko hatamu wereng buhinai hira namar sahala do inda si Firaun. Alai maloro si Firaun. Atong bohama carana asabuhi hita aman siap 7 tahun bala kelaparani baikon menabung do hitara Firaun. Wah langsung. Luar biasa ini. Ikut tasipat do kagandum mo tulumbung.
Ikut tahan mana 7 tahun. Waduh, langsung dikasih topi, kasih selempang, kau yang menjadi menteri pangan. Diangkat langsung sadari. Jadi tohoma mamora mamisiro 7 tahun ale mulai musim kekeringan. Sah do tu Kanaan. Kalau di Mesir. Kekeringan do di Kanaan. Di hutan ni natorasna di Jakob do akahahana Ruben Simon ka Isar ka Zebulon Naftali Juda Benjamin kekeringan di do si Jakob mah anakku rojo hamu aidang arong be boras tabe dang mah behita wa nama ale ubegi Mesir pongarong do be cadangan stok makanan lao maju hamu artang yang mahitaina pabor hak ma mana kan nomor 10 ada oleh si Benjamin mah doang aku sepuluh ni mololah musuh diisi barang aku pokoknya 10 ham lao Ruben, Simon, Gad, Isar, Zebulun, Yehuda dan Naftali berangkat ulamo buat kamu jo ang dope perbunyi hau mang narabutan si buat kamu jo tu Mesir lek kamu tu rajain akhirnya waktu amat tayo kan mang nama garong narong buam mak na ibu metong dang nay botol lagi si Joseph enong menteri ay subuhi mamereng raja duduk do buti apa iba buah juda no kan cukup pintar ini bos ada orang Israel datang mau 5 kuling juta kan ya ada masalah berapa orang 10 komandan ay naruana ay 10 saya do kay bakurang keku 10 ada opung-opung ikut enggak ada kira-kira umur saja paling lah 30 tahun lah ini 45 tersator waktu bapak iman suruh masuk alim anak ngamar pakaian Mesir bohi piramid atau bohi nada bohi ni ala bohi ni itu betul kan ay Ruben si Meon si Dan Naftali bawa mana mede bawa tu sumurin natong ale terlai mana kamar bakro ini mana roh aja nih kenapa bos nangis gak ada sana kau ada ngetusi oi narana tonga hona lungur kasih makan semua cuci kakinya air hangat pak nai cuci aku kotor siap bos kata menteri cuci kaki do peraturan misi ropang ini tuh do nama orang cuci kaki habis cuci kaki meja makan ya nah udah bersih silakan makan nah aka hai ni manu otong ilian lang wawan soya malang jagal manu do misi ropang api utata soya alang jagal manu kina aling aja puji kalai bahasa song ni asing hati asing Rome mana na perlu ini Tuhan kami ini udah kekeringan di kampung kami di mana kampung Kanaan siapa bapakmu Jakob udah tua ang marnila be binigay pedang anengel na berapa kalian bersaudara 12 kenapa 10 satu dimakan harimau satu lagi nemani bapak di kampung makan harimau ya tak cerita lang. Main, ajudan isi gandum semua. Masuk si hebeng na. Ay ingat tu perlu bapak nak setiap karung papa mah hebeng mas. Maradi malay itong adalang alu jangan berdalan ni bonan hawi bukan. Bah. Anak salah do misirong ado masih main baga. Aduh. Tutup. Ay sotong takut deh tayo suri ta irip kita nama nakoin na. Di wama. Nak polak. Angone masuk bom na. Baik. Berbeda malah lagi. Arang naneriba. Ikut tabaulak do. Apa si Joseph kan ikhlas kan. Bubulak bisa lagi. Ai maaf tuan namila dok isuruh amano nama nakub. Ai dok kamas ni bagasina. Na. Ale molo hurang rohamu musain na. Dengan syarat ikut buanamu siapa dah ni? Mas Tio ni mana tahu manguli lupa?
Olo raja nami ro. Ay sangat bapa ilo raja ni menteri ni Mesiri molo kelaparak kita mesti kodok dosia pudanina. Bisa barang aku. Barang mungkin ida. Baik itu bapa molo olah rodo kami dang dok sia pudanang lain lain. Alem molo ngahem setong. Berhati dengan berhati sama bapak ni molo. Toy bokau itu saya punya daripada mate hitan. Ibu mah Roma mesti kan. Roma juga non, Pak datang lagi orang Israel itu, sudah jadi 11. Oh, tanya siapa namanya? Ada Ruben, Simon, Lewi, Yehuda, dan Naftali, Isakar, Zebulon, kan? Benjamin. Oh, suruh cuci kaki, suruh makan, kan? Ale, cuma lebung nasi Benjamin ni hal makan. Ebang muda udah wah. Tangis ma Benjamin mangulu rupe bapa mangulu alai si ma terharu malaki terharu yema ada pesan-pesan yang dohoni terbuki seorang Yusuf menang Joseph tidak mengingat-ingat kesalahan abang-abangnya jadi memang jarang dohoni nasoni bahkan langka bahkan hampir tidak ada manusia zaman sekarang molo polang ai idebu kita tu sumurate manang abangmu pe manang kakakmu anggim molo yaho isakiti hatimu berdomu tanorara main mate pirang labe mameri makana jarang do songosi Josepo jarang abangna anggina edana naburuna amaktuana nangi molo kesalahan na marpesta bilang rowe ay marpesta na siya hati pamuliburo na to emang oras-oras mah angolo alay ang ko si Joseph memang lain tak boleh kau paksa no kita songoni te bapa nama maksa ina molo nga saya ngacik rohamuna molo nga ipikiramuna dang ulah be tu mamerengi bawa no ay si Joseph kan memang apostol Tuhan itu dah. Apostol Tuhan itu ba. Tangi ingot-ingot imana dijual, dipukuli, dicemburui, dihina, bahkan masuk penjara oleh istri Potifar. Tangi ingot-ingot imana. Alan itu gawe tokoh besar daripada di Mesir, bahkan kuburan ini paling besar di antara kuburan waktu di Mesir. Asa gereja. Mana dibuat si Musa tu kanamu se perjuangan kembali ke tanah Kanaan odo nadi saya di haul-haul bangsa ni Israelon jasa pengorbanan ni si Yusufon si Josephon ina me burjuna ina mapakokok na di akka abang-abang na di natoras na di keluarga na sude na di Leon bahkan cangkir gelas tempat minumnya saja dimasukkan ke karung itu. Panginuman asadi dipamasuk. Asadong buanon nya ke bang no doang kinon. Sude di leoni bana nasuk nadong di bana. Songoni do di baik kamu memang tuaka keluargamu na. Ila kamu do tasmu na kan. Ini pakai nah tasku ini. Kau enggak punya tas ya, Dek. Ini bajuku pakai. Uang ada nak uang nak pakai uang kuliah. Alai tak boleh kau menuntut kita karena si Yosef itu enggak menuntut. Harus dihormati dibalas. Dan biasanya itu enggak dibalas. Kesaksian nak Rasulullah songoni ma burjunam itu song. Pasikolah honon. Pak kuliah honon saat tuna berkeluarga. Alai yang betua unang ko sampai sonaru saya harus tu jabu. Adok mau lihat. Songni lu col madate. Barak pola tahir bi. Pokoknya tawam makan adinggan. Tu akak keluargamu na, kaberemu na, paramamu na, pahupumu na, hela. Sude na keluarga besar akan adinggani. Satu hanima jalohamu akka gajang ni umur las ni roha. Rak pola hita mengharap sekali. Memang barak terharap pun ang col. Alai gabe Yusuf yang baru mahita.
Na ulo berkorban mularong lihita. Ama kokop keluarga ta. Nak pedi benci, dimusuhi, dicemburui, ipahata-hata, iparwa-roa, dipitnah, ipalea-lea. Tidak apa-apa. Karena karakter yang mau diminta Tuhan adalah karakter Tuhan yang selalu mengampuni dan memberi dan memberi dan memberi dan selalu memberi. Ada yang mana? Cocok doh? Cocok mah apalagi dia orang nak mentak nih demone teh. 3 tahun kami di sini, inilah lagu terenak Deborah. Wah, luar biasa doa Deborah. Nak pula satu hari mah jalamu mulo serohamuna roka mau puji Tuhan ini berkat Tuhan dari Tuhan itulah diterima. Teruslah berkarya, terus memberikan yang terbaik. Jangan sombong. Patena. Waduh. Mantap doh. Soalnya mah renungan singkat di minggu tersodarion. Amin. Bertanya kita. Oleh hati ali Tuhan disungkuli horo kami teringat tu keluarga si Jacob, saya ada sini si Joseph. Nah, berkarya di kerajaan Mesir, kerajaan Firaun, merita Potifar, suka duka, kekamolon di penjara, di fitnah. Ini manang hami boy makalasod dengan bahasa itu waktu hami boy saat usadarion di bakasan hai pasar dolas ni roha. Tak pula terhirip kami diaka keluarga nang dibantu dipermudu-mudu masalingon hobar toka kemampuan. Rani mauliate oleh Tuhan pasa-pasa masaluhna makalansia ama ina aposo remaja sekolah minggu sudina di bakasan pengaramutun di Tuhan. Amin. Ada data. Tuhan baik mengeluhkan, bahwa Dia yang
kata Ali Debata amanami na di Beno Kijang Odo haroroni salut si leo-leon na dinggan do nasa ulibasa na malutus pasatami ma siana nilolmi tuhami pilanami tuho sejalame gabi na khusus di jolom asupasu me jolaramoti asa parhasia kami pilanon ati bulon harajau mo di tonga-tonga ni huriam do di portibio Gue marwana marhi te todim. Salam tadahami godang ni si leo-leon mi tuhami. Assalam geregir hai mantok mauliate tuho. Marhi te Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai binar badia maguarmu, sai Roma harajanmu, sai saut malam manirham di beno tomon sona di beno kijang, lehon matuhami sedaron hanguluan siapari, sai sama dosanami som panisanami, di dosa ni dengan nomor dosa tuhami, ano kami togiot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina toho jala sima rohana midaho idopakon Tuhan de batama bohina toho jala di pasar madamena tutodim amin. Selamat hari Minggu mari kita